chairman pa aw. Chuongchun hang thaw ngei ti e, chu zoa ei speaker hai khawm hril nuom nei ka ring a. Anni khawmin hang nei bawk hai sien la. Chuongchun hun hang pe ngei ta. Chun hi ka hril kim naw ding nakie pha le lawmthu hrilna tieng chu ei chairman hung nei sien la. Lawmthu hril ding tam tak ei nei a, motor nei hai khawm ni hai sien a, tu tu khawm Pathien zarin hi hadam taka ei hang zo hi a ropui ei ti em em a nih. Ṭawngṭaina hang nei ka tih. Hallelujah, kan Lalpa le kan Pathien iengkim thaw thei, um ta le um mek le la hung um ding hai chunga thuneitu. Vawisun hin Lalpa, i kut pharo chunga, i kut pharopui sunga umin kan hang khawsa a, camp kan hang buotsai lai khan huphur um takin ngaituo inlang khawm, kan ngaituona khan Lalpa nang i lo ṭhang a, i mi umpui a, hi hlawtling tak le hadam taka zo theia kan um leiin kan lawmthu kan hril che. A tawp taka dingin Lalpa hi kan VA haiin hme an mi hang siem pek a, bu kan hang fak tlang ding a na, chutaka khawm chun Lalpa, kan fak kan dawn ding hai khawm nangin a tharin mal mi sawm pek dingin kan ngen che a. Inremna le inhmangaina, inthuruolna a hmangruo mi hmang pek dingin kan ngen che. Kan speaker hai khawm nangin hriselnain inthuom a, Lalpa nangin hril dinga i pek hai hril zoin, a dawngtuhaiin Lalpa ṭha taka an hang dawng thei lei khawmin kan lawmthu kan hril che. Kan hma ṭhuoi peiin kan hun hai mi hmangpui pei ding chein kan Lalpa Isu hmingin kan hung hni che. Amen. Ei le hmasan ei VA hai hun la hang pe ngei ti e. A hmasan vawisun ni chena hun ṭha petu ei Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Hi Armung khawtlang bik takin vawisun ni ṭhuoitu hang ti de VA hai in VA camp chungchanga mawphurna kan nei naw hang ti lang, kan hrietpui lai zinga huoihawttuhai, HKE hai chunga hin lawm le ropui ta. Chun chu kela chun hi ni 10 a inthoka vawisun ni 17 chen hun sunga ei speaker le a team hai chunga hin lawm le ropui ei ti a. An hma tieng tal chawina pei khawm Pathien a let tamin malsawmna an vur sien la ei hang lawm a. Chun chu kela chun hi ni 10 a inthoka vawisun ni chena hi camp hung huoihawt pektuhai Pathien hming leia in rimsikna, in harsatna hai kan hang hriet a, hang ṭawi awm cheu kan nuom a che. Theina kan neina bik takin hi ni 10 a inthoka ni 17 hun sunga hin Parmung khaw sunga huoihawttuhai hi HKE hai khawm ni hai sien la, rawngbawltu, thlaisungtu ni le, chun camper hai a hmasa mi hai lem kha chu mak tak tak khawm hang hmung in ta. Chun vawisun nia nupui ruolhai khawm, nupuihai khawm hi an ṭha ei ti lai zing le an fel lai ti lai zinga tlawmngaia sin thawtuhai popo le camper hai popo hi a bik takin ei speaker le team hai chunga hin suksuol am a ni le, thaw suol tam tak kan nei ding a na, welcome-na chunga, hieng anga tlawmngaina nung chunga hin Pathien rama hung ni inla khawm taksa thila a Parmung khawtlang hin kan chawimawi zo naw cheu a. In dit naw zawng am a ni, lu lo lum deu a lo ṭawng hai dam a ni le, hi thlaisungna an naw hi camp leia suksuolna ṭawngbau suol dam, an ṭawng ṭha naw dam, kan lo thaw suolna le kan suksuolna popo Parmung khawtlang hmingin ngaidam ka hung hni ni raw se. Awle, zuk ang chun hi vawisun ni hun sawt tak le iemani hang hril nuom khawm tam tak a um lai zinga, keini Parmung khuo hin in thilthaw hi ropui le lawm ei ti lai zinga hin, keini lawmman kan pek ding cheu a ni naw lai zinga, in sinin rimra keini khawm kan thei ang tawkin hi speaker le a team haiin tlawmten lawmman hang ti inla, lawmman chu kan pek ruol cheu in ni naw a. Keini a inthokin thilpek hang pek cheu kan nuom a. Chu chu ei speaker hin hung dawng sawng pek sien la, hung la pek sien la ti chu kan hun kan hang hmang zo nam a lang ni sien la ṭha ta e. Le, tuhin ei chairman, ei chairman ni loin, ei speaker hai le ei councillor hai hun hang pe ngei ti e. Lo man nei le. Mai thei chu ma se, Vawiina heti anga HKI ten ka hril ta hawt a. Hi lai upa thlarau mi, pastor thlarau mi tak tak an um laia, hi laia um, a ṭha tak le fel tak ni lo, ni naw inla khawm, rawngbawla in mi fielna hi a vel velin lawmthu ka hril a. Tin, chu bakah chuan campers te, keini rawngbawltu tuman kan hip khawm lo tur cheu Pathianin hna a thawk a. Hrilhai, chawtak khuk ei rawn khuk pui, kiem ei rawn lut duh hi, in hmel ṭha kan ti, lawmum kan ti tak tak a nih. In ṭawng record kan ngaithla a, lungsen a um naw nge. Kan lung a sen nawk a nih, kan lawm khawp el. Tin, khawtlang thil tia, VA in thil in ti hi a mak ka ti a. Khaw danga pawh rawngbawlin Pathian khawngaihna zara kum 40 vel ka lo vak ve tawh a. Hetianga thil ti hi ka la tawng lo va, ka vawi khat tawnna a ni a. Khawtlang VA, Pathian lampang hawi mi, khawtlang hruaitu, kohhran nena inzawm tlat, khawtlang hruaitu, khawtlang mipuite in vannei ka ti a. Hetiang ang Pathian lampanga rawngbawlna tui mi in nei hi in vannei ka ti bakah, lawmthu VA chunga, khawtlang hruaitute chunga lawmthu team aiawhin kan sawi a nih. In chunga thil kan lo ti dik lo, in mit tlung lo deuh hleka kan khawsak a awm ka ring a. Chhan chu kei hi pa mawl tak mai ka nia, mi hlimna leh lawmna tur pawh ngaihtuah thiam lo, sawi thiam vak lo kan nia. Ṭhahnemngaihna avangin, zawnghai han tih deuh thaw chang kha kan nei a. A hmasa phei kha chu muhai han tih chang te pawh kha kan nei deuh thei bik a. Ṭhahnemngaihna avangin tehkhin thu kan sawina khan kan lo ṭawng sual te emaw, mit kham zawng khawtlang a ngaimawh zawng te a kan lo awm palh te ni chuan Pathian hmingin mi ngaihdam kan dil a. Chuvang chuan kan nun thiam lo em vangin khawlai pawh kan chhuak vak ngam lo a nih. Parbung pawh kan fang lo, ke pawn kan kal lo a nih. Kan tlan tlang a, tin kan tlan tlang a hei. Kan awmna hmunah kan tawm chawt chawt mai a nih. Mi enga ṭawngkam thiam deuh te, fel deuh te, hmel ṭha deuh te chu ni ila, kan vak ve deuh hlek tur a nia. In kiangah pawh kan rawn awm ṭha ngam vak lo a nih. Chuvang chuan kan lo chet ṭhat lohna lai deuh te awm chuan, min theihnghilh sak ula kan ti naw a, theihnghilh naw ro. Rawngbawltu ve si, ṭawngṭai te kan ngai hi ti, san ngai mi hi, tiin min rawn hriat reng sak turin kan ngen cheu a, kan sawi tawh angin, a bakah hei Christmas leh kum thar inkar pawh Pathian ni zana inkhawm bana camp a lut leh tur kan ni a, a rengka RPC ho nen kan camp leh dawn a, chungah te pawh chuan khawngaih takin min lo ṭawngṭaipui turin kan ngen cheu a. Rawngbawl tura min sawm duh chuan kan la lawm zel ang tih kha kan inpe, kan lawm e. Lawm um e. Ei camp chen, ei pek hmain, ei director tak hi ei ngir tir naw a. Hun tam a nei naw am? Nei naw am maw? Awle, ei chairman hun hang pe ngei teh. Hei lo, thil kham hi, ei fielna ngai poimaw taka an um hi. HKE hmingin lawm kan khat la hi a vel a vel lawmthu kan hril nawk ni sien la. Pathienin hma hruoi ta, Pathienin hmu hun ta, inti khuna man chu program ei la nei ngei ka beisei khawp el a, ṭawngṭai ei ta. Chun hi taka hin, camp hi, sin tam tak a um a, ei rengin ei ṭhang tlang a, Village Authority khawm hi, tum hi tak sa min hme tir a. Ka tu ta ei speaker a chiang khan, ei vang nei, ei nei khawtlang hi ka ti hlak a. Pathien zarin hi, luksan naw hai sien la khawm, an mawi naw chawng naw ding lai dingin, an luksan vel ti hi, ṭawngbau chau khawm ni lovin, a tak taka hung suok hi, an chunga, a vel a vel lawmthu ka lei hril nawn ni sien la. Hai khan, Pathien hmingin an mawphurna kha, an hung ngai poimaw fel fai takin an hung khaw seng a, an mata fai khawmin ro der lovin, a tul tul chu tui ni sien la, thing ni sien la, ei HWA hai, thing mawphurhai te, ei ta tel takin hi phur a. Dang dang hai khawm, ei mawphurna hi, ei hang phur seng hin, PHK hi hlawtling a nih. Chu baka chun camper hai khawm ni a sien la, Pathien zarin hi, tin tu ma sawm ni bawk le tiin, kei khawm keima tawk tawkin, ka lo lungngai khawp el a, hei nei hang thaw de khawmin, camper ding hi aw, iengzam ei um ding ti lai dingin, pasal ha mi 65 tak el Lalpan mi hung ṭhuoi ding ta. Chun nuhmei hi hung nawk a, Pathien zarin, Pathien thu ropui tak tak el ei speaker le ei counsellor hai hmangin Pathienin an thil hai mal a sawm a. Hlawk takin Pathien zarin ei hung um hi. Pathien zar ei zona na HKE hi, hawtna sien la khawm ei rengin ei thang tlang a, ei village, ei khawtlang hruoituhai khawm a vel a velin sum le pai le ei mamaw po po hai, i hung phur lut thei sa hai khawm an nei thei. Chu baka, Val Upa khawm ni sien la, chu khela, i volunteer, an rawngbawlna, Pathien hmang hle a, dang khan mi hi nei mi a thaw suol thei, thaw suol khawm tam tak ei nei ka ring a. Parbung lek lem hi kei ṭawng hi a mawi naw hei hre sa na. Hre ngai naw hai lam chu, an lung a sen a man aw ti ding khawpin ei ṭawng hi a vin a, a mawi naw ni rawk chu. Chu lai zing khawm chun, ei speaker hai kan pa khawp el a, iengkima, mi dawng ṭawng an um a. Hi hai po po hi, ieng rei khawm a na, ei Lalpa Isu Krista leia ei ko ka na. Iengkim ei thaw ta po chu Pathien ropui ni loin thaw ro chun. Iengkim a thaw ti hai, ei reng ei thang tlang a. Hmun dang danga ei khuoa lo suok tak, thil lo nei hai kuoma khawm hin, hi hin pen kan nei ding a hin aw ta mi khawmin. Ei thaw ta phawt hi, Pathien hi ngai thaw na Lalpan. Hun remchang hi, hi ei speaker hai le ei counsellor hai hmangin Pathien hun remchang le rawt pek ngei ding ei ṭawngṭaina ni rawk sien la Lalpan, a hung ṭhuoi khawm ngei dingin ṭawngṭai ei ta, Lalpan hun remchang rawt pek ngei dingin ei hei beisei ding a nih, le ka lawm e. Takin, hmingan artui a zep a na. Ama hi pathlawi an lei nuhmeihai hme ding a ni ka ta, hnik deuin ka sem ding a ni ta. Pathum thum bek an chang kip ding kan ta, nek khawmin in chang rawn el thei a ni aw. Tu thik lo ding khan a danghai po khan vawksa kha inhnik takin ei hme ding a nih. Hlim takin hme ngei ta chu nei lang theinghil. Tu dakar khan kohran an na sawngtu kha. Thawṭanni EAC-in an sawng a, an thiem khawp el a. Lawmman um pakhatna ka pek a. Thawleni khan ICI-in an hang thaw nawk a, sat thik teng a mi hai. An thiem an fel khawp el a, hienghai khawm hi an sawp fai a. Mark ka pek cheu a ni ta, pakhatna ei hang pek bawk a. Vawisun ei khuoa hme pawk sir, sung thiem tak, hi si mi a si la ta. Sizo khawm an hriet an intia, bil khawm. REC ei hang ruoi a. An tlin zingkar ka hung khan, hmehai lo tlawk vawng hman a nih. An fel em em a, pakhatna an lak bawk a nih ti kha. Ei hei hril ni raw se ni, lawmman um tlang kohranhai khawm ei rengin ei hang chan tlang a ropui a nih. Hei le, ei director ṭawngṭaina nei dingin, bupak inhlanna nei sien chun, tuchahai nang sibel bawl inla aw. Ei ṭawngṭai hmain ei speaker hai, ei hriet pek ding. Ei camp sunga thil mak em em ka hriet chu. Campers luthai popo hi, a lut nuom naw ṭhal kan na. A lut nuomhai po chu an la lut hman naw a. Chu chu thil mak a na. Ei hang indon chun ka lut nuom pei le an ti vawng a nih. Chuleiin hi a lut nuom lo ruol hi 105 Pathienin ei hringnahai khawm a siem thar a. A ropui em em a nih. An hman naw ṭhal hai kha a lut lo an la na. Thaw ding hre lo po a nih ka luthai hi. Ana chu ei thaw indik chu a ram le felna zawng hmasa ro a ti kha chu. Ei suk indik a Pathienin mal a mi sawm a nih. Chu a ropui a. Leiin chun. A thlawna ei sawr ni motor hai khawm. Aw, a motor hai khawm hi, ei hril zo hi um naw ding ning a ta. Kei lawmthu hi ka hril tum rak naw a san chu. Ana chu hril rawh ti lei khan motor hai khawm hi a thlawnin an hung indawm vawng a nih. Khanghai khan hril ei, lawmthu ei hril po an le. Anni kha chu ei sawr mei mei an na. A hriltuhai kha neitu ei na. Leiin chun ei hril naw an lei reng ei ta a. Ka ṭha ka ti a, leiin chun lawmthu hril rawn po an le thuhnuoia um vawng an nih. Ei hril naw chun ei reng ei ta. Tuta mi chu ei reng ei ta tak tak a nih. Le hun raw se, ei hril nuom tak chu a lut naw kan la tam tina kha ni chu. Hun nawk hai khawm lungril takin mi hawng pek inla, campers hai hi Parbung Gospel Campers Fellowship ei indin a. Camp an hung huoihawt nawk chun speaker hai an hung phone cheu khawma, in lo okay dinga hang ngai a lei ti. Chu ding chun ei hang ngen cheu a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ta ei, fak ding le speaker hai khawm an fe dingin hlanna nei nghal ei tih. Lalpa kan Pathien, thil ropui